Хәерле көн, дуҫтар. Әле Айыҡ ауыл конкурсын йомғаҡлау сараһы сиктәрендә стратегик сессия бара. Бында район хакимиәттәре вәкилдәре, ҡоролтай рәйестәре, Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашҡан ауылдарҙың активистары бергәләп идеаль Айыҡ ауыл моделен төҙөй. Стратегик сессияның темаһы идеаль Айыҡ ауыл образын төҙөү. Бына Айыҡ ауыл ниндәй булырға тейеш, унда ниндәй саралар үтергә тейеш. Киләһе йылғы конкурстарҙа положениеға ниндәй талаптар мотлаҡ индерелергә тейеш. Баһалағанда жюри ниндәй критерийҙарҙы күҙ уңынан ысҡындырмаҫҡа тейеш. Бына ошондай һорауҙарға ошо форумда ҡатнашыусылар бергәләп яуаптар эҙләй. Әйҙәгеҙ ҡарап үтәйек, бына нисегерәк үтә ул беҙҙең был стратегик сессия. Стратегик сессияны бизнес-тренер, коуч Ғабдулла Хәмитов һәм Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзаһы, контроль иҫәп комиссияһы ағзаһы Наил Юнысов бергәләп алып баралар. Бында 20 өҫтәл, һәр береһендә ошо Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашҡан вәкилдәр ултырған һәм әйтеп үтеүемсә, улар төрлө һорауҙарға яуап эҙләй. Белеүегеҙсә, Айыҡ ауыл конкурсы 2011 йылда ойошторола, башлай бер нисә йылдан туҡтап ҡала, 2019 йылда инде Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башланғысы менән яңынан тергеҙелә. Бына 2 йыл инде ошо залда ултырыусыларҙың барыһы ла конкурста ҡатнаша. Һәм ярайһы ғына 2 йыл эсендә тәжрибә туплап өлгөргәндә инде улар. Минең янымда әле Ҡыйғы районы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе Рәсүл Фәхретдин улы Ҡазыханов. Рәсүл Фәхретдин улы, һөйләп үтегеҙ, зинһар, бына һеҙ нисәнсе йыл ошо конкурста ҡатнашағыҙ, былтыр ҙа ҡатнаштығыҙмы, ниндәй һөҙөмтәләр менән килдегеҙ быйыл? Былтыр беҙ ҡатнаштыҡ, әлбиттә, былтыр беҙҙең Ҡыйғы районынан Мәсәк ауылы үтте финалға. Беҙ финалға үттек, беҙ унда Ради Хабировтан бүләк алдык, 25 000 сертификат. Быйыл да бына ҡатнашып, быйыл Иҫке Мөхәмәт ауылы финалға инде. Хәҙер инде беҙ бөгөн итогын көтәбеҙ инде, һөҙөмтәһен көтәбеҙ. 2 йыл дауамында беҙҙең райондан ауылдар финалға сыҡтылар. Был тип уйлайым инде мин. Бик яҡшы эш күрһәткәнбеҙ. Әлбиттә, ысынлап та 2 йыл рәттән һеҙ конкурстың аҙағына килеп еттегеҙ. Шулай бит, моғайын быйыл да һеҙҙең ауыл, Иҫке Мөхәмәт ауылы еңеүгә өмөтләнеп килгәндер. Ниндәй кәйефтәр менән килде улар бөгөнгө форумға? Әлбиттә, улар бөгөн беренсе сираттан улар шаттар инде. Икенсе сираттан улар көтөп ала алмайҙар. Хәҙер беҙгә тиҙерәк кереп, үҙебеҙҙең итогты ишетәһе килә инде. Шуны әйтеп үтәһем килә, тәҡдим менә беҙҙең Ҡыйғы районы ҡалған райондар менән сағыштырғанда бик бәләкәй район. Стәрлетамаҡ районы менән беҙ бер нигә индек, беҙ критерийҙа, категорияла. Ул ҙур район һәм һайлау барышында, әлбиттә, минең уйлауымса, улар беренсе урынға сығыр тип уйлайым инде. Ә беҙ бәләкәй район булараҡ, беҙҙең һайлау нейҙәре әҙерәк булыр тип уйлайым. Шуға менә мин тәҡдим һайлау нейен алһындар ине, машу конкурс нейенә барышында. Тимәк, һеҙ категорияларға ҡаршы. Бына ошондай стратегик сессияла ҡатнашыусылар киләһе йылғы конкурстарға үҙҙәренең тәҡдимдәрен индерә. Ә һеҙҙеңсә, идеаль Айыҡ ауыл ул ниндәй ауыл булырға тейеш? Әлбиттә, инде ул бөтөнләй эсмәгән ауыл. Онда тик спорт менән шөғөлләнгән, төрлө мәҙәниәт саралары барған, спорт саралары үткән. Һәм ул ауыл, үҫешкән ауыл, менә ул Айыҡ ауыл тип мин уйлайым инде. Унда мәктәбе лә булған, эшҡыуарҙары ла булған. Ошондай ауыл, менә ул минең күҙемдә идеаль ауыл. Рәсүл Фәхретдин улы, бөтөнләй эсмәгән ауылдар бармы һуң? Иҫке Мөхәмәт шундай ауылдарҙанмы? Әлбиттә, Иҫке Мөхәмәт бөтөнләй эсмәгән ауыл тип әйтһәм дә була. Унда менә инде 2нсе йыл бөтөнләй араҡы эсемлектәре һатылмай. Һәм унда 10 йыл дауамында ул беҙҙең төньяҡ-көнсығыш райондарында ғына пляж волейболы үтә. Иҫке Мөхәмәт ауылы ул волейбол ошо ҡомда уйналған волейбол менән дан тота, шулай? Әлбиттә. Менә икенсе йыл инде беҙ ҡышҡы волейболды ла
Теге елда асый вердик кышкы волейболды, быел да уны үткәрдек. Менә тагын да әйткем килә, шундый саралар дөнья көнчыгыш районнарында бөтенләй үтмәй андый саралар, спорт саралары. Рәсүл Фәхретдин улы, һеҙгә барығыҙға уңыштар теләйбеҙ. Иҫке Мөхәммәд ауылына еңеү теләйбеҙ. Ошо спортты үҫтереү, йәш быуынды тәрбиәләү йәһәтенән был ауылда ысынлап та бик күп эштәр башҡарыла. Айыҡ ауылда ҡатнашҡанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һәм әлбиттә беҙҙең бәйләнеш тәсилтәрен ҡарап ултырған подписчиктарыбыҙға, дуҫтарыбыҙға өндәшәбеҙ. Сәғәт 4-тә Айыҡ ауыл конкурсы еңеүселәрен бүләкләү тантанаһын һеҙ тура эфирҙа ҡарай алаһығыҙ. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының YouTube каналын һәм бына әлеге ошо сәхифәгә инергә онотмағыҙ. Һеҙҙе тура эфирҙа көтөп ҡалабыҙ.